Di suatu sore yang cerah, Dika sedang membantu ayahnya merapikan gudang di belakang rumah. Gudang itu cukup besar dan agak gelap. Banyak kotak tua, alat-alat, dan barang yang sudah lama tidak dipakai. Saat Dika sedang menyusun kardus, tiba-tiba, krek, Dika berhenti. "Hah, suara apa itu?" bisiknya pelan. Ia menoleh ke kanan, lalu ke kiri, tapi tidak ada siapa-siapa. Dika mulai merasa sedikit takut. Namun, ia mencoba berani. "Ah, mungkin cuma angin," katanya mencoba tenang. Ia melanjutkan pekerjaannya, namun beberapa detik kemudian, duk, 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 suara itu terdengar lagi, kali ini lebih jelas. Dika langsung berdiri. "Ayah, tadi ada suara lagi," panggil Dika. Ayahnya datang menghampiri sambil tersenyum. "Ayo kita cek sama-sama," kata ayah dengan tenang. Mereka berjalan perlahan menuju sumber suara. Semakin dekat, semakin terdengar jelas. Duk, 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 Dika memegang tangan ayahnya. Lalu, ayah membuka salah satu kotak besar di sudut gudang. Dan, meong, ternyata, seekor anak kucing kecil melompat keluar. Dika kaget, lalu tertawa lega. "Hahaha, ternyata cuma kucing." Anak kucing itu tampak lucu dan sedikit lapar. "Mungkin dia masuk ke sini dan tidak bisa keluar," kata ayah. Dika pun mengambil sedikit makanan dan memberikannya ke kucing itu. Kucing kecil itu makan dengan lahap. Sejak saat itu, Dika tidak takut lagi dengan suara aneh. Karena ia tahu, tidak semua hal yang terdengar menyeramkan itu benar-benar menakutkan. Kadang, justru ada hal lucu dan menggemaskan di baliknya. Berani menghadapi rasa takut itu penting. Dan jangan langsung berprasangka buruk sebelum tahu kenyataannya. Selesai.